Hey, my people, my people, my people, this matter, we no even know how to start to dey talk about am. We no know how to start. The matter strong. Agadina Y Baby don dey see shege. She don dey see shege. All those things, una remember, wey Agadina Y Baby dey plot for Queen May, my people. Dem say the thing don dey come against am. Dem say the kayamata juju, as Judy Austin don overuse am, the thing don dey come against am. Person wey bring this matter, as e talk am, bring am out. Me myself, I ask say, how come say the thing dey dey against Judy Austin? As dem explain, they said, because the kayamata no dey touch Queen May, because the kayamata no dey touch Queen May, so the kayamata must go somewhere. As Judy Austin, una remember, my people, we dey talk am as im dey come o. Una remember say Judy Austin, she don waka the seven seas just for her to bring Queen May down. But as una dey see am also in the medias, the more Agadina Y Baby dey try, na the more God dey bless Queen May. Na the more Queen May dey get more endorsements. Na the more Queen May dey get more favors. My people, my people, even when Judy Austin try, she travel outside the country, go to Cotonou, go to Benin Republic, go find strong ogbonge kayamata. Still, all of them, una see how dem dey end up. Na im dem come talk say na the thing wey don dey happen to Judy Austin. According to the information wey dem bring out, I go talk am as im be. Dem said, Agadina Y Baby, dem go doctor, as in ụlọọgwụ, oyibo doctor, dem no dey see anything. Dem no dey see one dime of thing. Dem send Agadina Y Baby dem back home. My people, as a result of that, they said, Yul Edochie call Judy Austin on the bed wey she no well o. Tell am say make Judy Austin openly talk wetin dey worry her. Na so dem say Yul tell am o. Una understand? Man wey dey come outside dey say, "My Ijele, my Ijele." My people, now e don become to your tents, O Israel. Everybody mind your own, face your front. Dem say Yul openly tell Agadina Y Baby say make she open mouth, talk wetin wey she do, because there is no way dem go go hospital finish, and then again, doctor come talk say e no dey see nothing. My people, matter strong, matter strong. Dem say na Agadina Y Baby mama, na im say im go carry im pikin go somewhere. Yul say im no wan know. Any place wey dem wan carry Judy Austin, make dem carry am. Say the money sef wey im don waste throway for hospital there, im dey regret am as things hard for im side. My people, dem say no be small thing o. Dem say the thing come mysteriously, na the thing wey e dey shock everybody pass. Say the thing wey she dey sick, e come mysteriously. The information dem dey talk say the first place wey Mama Judy Austin carry Judy Austin, the native doctor tell am say e no go fit work the work. Say e no go fit work am because the thing wey e dey see in front of Judy Austin, the thing too strong. My people, my people, as a matter of fact, they said na this native doctor openly tell Mama Judy Austin say, "Your daughter, she don overtouch kayamata juju, she don overtouch am." And surely, from my own experience, from wetin wey I don dey work for people, wetin wey people don dey come for my own shrine, I know say na the things wey she do for people wey dey backfire. Dem say Judy Austin mama never wanted to accept it. Na im the doctor come tell her, the native doctor tell am say na because the person wey she dey target, the person im spirit strong, the person im spirit very, very strong. So she no fit target the person. So by so doing, the juju suppose to land somewhere. And then again, they said the person tell Mama Judy Austin say if dem bin get sea, the place wey dem dey live, that juju for fall inside sea. But as sea no dey that place wey dem dey live, so the juju dey bounce back on the person wey invoke am. My people, una dey hear? And the person wey dey invoke the juju na Judy Austin. Anytime wey she go babalawo, the thing wey dem go tell am, she go invoke the thing, send am. And then again, the thing, as e no dey fit touch Queen May, He don dey back am, back am, back am to the extent wey she just mysteriously start to dey sick. My people, my people, they said, as we dey talk now, Mama Judy Austin don call Yul Edochie more than 10 times. She dey cry, say Yul no dey gree pick the call. E be like say Yul Edochie, he don see say this thing wey Judy Austin get, e go eat money well well. Na like that they said Yul Edochie, he don wash him hand. My people, my people, yawa dey o, yawa dey, tori wowo, area no clear. Agadi na why baby, my people, they said him body e dey peel off, him skin dey peel off. Na so dem talk o, na so dem bring am come outside come talk. Say they don look and look and look and they no dey see why him skin dey peel off. My people, dem say they no know, they never see this kind before. The more dem dey try to dey take treatment, help her, at least make the peeling off, make dem just work on it, make it stop. Dem say the following day, him dey peel off more and more. The thing, but my people, the thing dem, as they explain to me, me myself, I'm in shock. Me myself, I dey in shock. My people, my people, now they said the father wey Yul Edochie come tell Mama Judy Austin say make him go call, make dem pray for Judy Austin. Say if there is anything, make him go call am. Dem say Mama Judy Austin no agree. Him say him pikin, until when Judy Austin herself approve say she want make dem pray for her. They never pray for Judy Austin. And people dey talk say the reason why they never pray for am na because of wetin wey she don do. So my people, they said, Agadi na why baby dey fear. Say if dem bring man of God, him go talk. And people wey dem dey the place wey she dey, dem go hear. She will be exposed. Dem no wan make dem bring person make him pray for Judy Austin. Dem say Yul don tell him mama say this good and best solution na to start to dey seek prayers. Say he know people wey dem fit just come and pray. But Judy Austin, they said her mama said no until when Judy Austin pick up body, then she go decide and talk on her own if she want make dem pray for her. My people, matter strong. Dem say the native doctor tell Mama Judy Austin say he no go fit work the work. Now, Judy Austin supposed to go to the village. Dem say that the only solution, Mama Judy Austin don tell am say, you supposed to go to the village with me, make we start treatment. Because the thing, dem no dey see am well. Agadi na why baby body, they said, if una see am, you guys won't recognize her. My people, matter strong o, matter strong. When dem tell Judy Austin, stop, no follow Queen May. Queen May no do you anything. If you want Yul Edochie, carry am. Queen May no go ever for one day exchange any words with you. Judy Austin think say Queen May na all these women dem wey dem dey see for road, wey dem go dey drag man. Queen May no get that time. Queen May, dem no train her like that. Queen May, she has always been an independent woman. She no send for men. Na only one woman dey depend on man. Na she go dey feel say make she dey drag her fellow woman. Queen May, never, never has she dragged Judy Austin. My people, my people, they said na all those things because Queen May never for one day exchange words with Judy Austin, because she never drag am, because she never do anything against Judy Austin. She just left Yul Edochie say, if na that woman wey you want now, collect am go. I no want you again. That is why they said the things wey Judy Austin ma dey send for Queen May, the things no dey touch am, no dey affect am, because Queen May, her hand dey as pure as snow. She never do Judy Austin anything. She never said anything in front or back anybody. The thing wey she no come fit talk for outside, she no talk am even for inside. My people, una dey see how God dey do him work. Are you guys seeing the work of God? Na the thing wey Judy Austin don do Queen May all this while, na him she dey pay for. Na him she dey pay for. Because the even native doctor tell am say, this your matter, e go take time. E go take time. Na back to sender matter be this. Na something wey you dey do, him back you, him come against you. My people, una don see am. When we say make Yul Edochie zukwa n'ike, no be say we wan talk am because we feel like saying it o. These are all the consequences. These are all what we don dey talk for. My people, matter strong with me. I go draw my curtain, I go rest my case here. Na Hot Congo Searches be this. Please, like always, drop your comments and pray for Queen May. Judy Austin dey get wetin wey she find. That is it, my people. Na the thing wey she find, na im she man now don dey get. My people, thank you so much. Please like, share and subscribe. Thank you.